Alum kơ ƀĭng dôk hmư̆ ksiêm hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hŏng asăp blŭ klei Êđê Đê dưi mđung hlăm website Sang Aê Diê Klei Mrâo Mrang Jăk ala čar Việt Nam, kwar Dhŭng. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, hruê anei drei hrăm mbĭt ksiêm mĭn klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ mâo kŏ, Krơ̆ng kjăp ai tiê čiăng mâo klei mđĭ ai mơ̆ng Klei Aê Diê Blŭ. Brei drei krơ̆ng kjăp ai tiê, đăo kluôm kơ Klei Aê Diê Blŭ gĭt gai hlăm klei hdĭp pô, krơ̆ng kjăp klei bi mguôp hŏng Ñu grăp hruê. Klei hriăm mă hlăm Klei Aê Diê Blŭ Klei Bi Hriêng 8:14, leh anăn II Kôrantô 12:5 truh êlan 10. Hdruôm hră Klei Bi Hriêng 18:14: Ai tiê mĭn čiăng hdĭp krơ̆ng mnuih êjai ñu ruă duam, ƀiădah tơdah ñu luč klei anăn, amâo lŏ mâo klei čang hmăng ôh. Hdruôm hră II Kôrantô 12:5 truh êlan 10: Kâo srăng bi mni kơ kâo pô kyua mnuih anăn, ƀiădah kơ kâo pô kâo amâo srăng bi mni ôh, knŏng kâo srăng bi mni kơ kâo pô kyua klei awăt kâo. Ƀiădah tơdah kâo čiăng bi mni kơ kâo pô, kâo amâo srăng jing mnuih mluk ôh, kyuadah kâo srăng blŭ klei sĭt. Ƀiădah kâo amâo ngă snăn ôh, čiăng đăm mâo mnuih mĭn kơ kâo êgao hĭn kơ klei ñu ƀuh hlăm kâo, amâodah hmư̆ mơ̆ng kâo, leh anăn huĭdah kâo bi mđĭ kâo pô kyua lu êbeh klei bi êdah yuôm bhăn kâo ƀuh. Aê Diê dưm sa aruăt ruê hlăm asei mlei kâo, jing dĭng buăl Satan, čiăng bi knap kâo, huĭ kâo jing mgao. Tlâo bliư̆ kâo kwưh kơ Khua Yang mă đuĕ klei anăn mơ̆ng kâo. Ƀiădah Ñu lač kơ kâo, Klei kâo pap djăp leh kơ ih, kyuadah klei myang kâo bi êdah klă hlăm klei ih awăt. Snăn kâo srăng bi mni kơ kâo pô lu hĭn kyua klei awăt kâo, čiăng kơ klei myang Krist dưi dôk ti kâo. Snăn kyua Krist kâo mơak tŭ klei awăt, klei arăng dlao wač, klei dleh dlan, klei arăng ngă jhat, leh anăn klei jŭ jhat; kyuadah êjai kâo jing awăt, hlăk anăn kâo jing ktang. Êlan kliăng klei hriăm hruê anei hlăm hdruôm hră Klei Bi Hriêng 18:14: Ai tiê mĭn čiăng hdĭp krơ̆ng mnuih êjai ñu ruă duam, ƀiădah tơdah ñu luč klei anăn, amâo lŏ mâo klei čang hmăng ôh. Klei êmuh ksiêm mĭn: Si mtao Salômôn bi hriăm anak ñu klei djŏ tuôm plah wah ai tiê leh anăn kđeh asăr? Mơ̆ng ya klei khua ƀĭng kna Y-Pôl hơ̆k mơak leh anăn ktưn hưn kơ klei êdu awăt pô? Si ngă čiăng hriăm mjuăt ai tiê kjăp hlăm djăp boh klei? Ơ ƀĭng dôk hmư̆, mtao Salômôn bi hriăm anak hdĭp thâo mĭn mơ̆ng bruă krơ̆ng ai tiê hơ̆k mơak. Ñu bi êdah klei djŏ tuôm plah wah klei hdĭp ai tiê leh anăn klei suaih pral asei mlei. Ai tiê mĭn čiăng hdĭp krơ̆ng mnuih êjai ñu ruă duam, ƀiădah tơdah ñu luč klei anăn, amâo lŏ mâo klei čang hmăng ôh êlan 14. Sĭt mâo klei ruă, ai tiê hơ̆k mơak srăng đru klei ruă pral hrŏ. Ƀiădah ai tiê êdu ai, asei mlei amâo lŏ mâo ya klei čang hmăng ôh anăn dleh tui hlao. Knuih drei bi mklă klei suaih pral asei mlei wăt ai tiê, leh anăn klei mĭn hmăi kơ kđeh asăr. Sĭt ai tiê mơak, ƀô̆ mta anak mnuih ăt mơak mơh, ƀiădah ai tiê ênguôt hnĭng ngă kơ klei mĭn ai tiê êdu ai Klei Bi Hriêng 15:13. Ai tiê mơak ăt jing sa mta êa drao jăk đru bi hlao klei ruă, bi ai tiê êdu ai ngă thu krô klang Klei Bi Hriêng 17:22. Kyuanăn, phung thâo mĭn brei knang kơ Aê Diê mtô bi hriăm čiăng mâo ai tiê hơ̆k mơak kjăp hlăm djăp boh klei. Khua ƀĭng kna Y-Pôl lač kơ klei ruă duam hlăm asei mlei ñu, ñu bi hmô msĕ si sa aruăt êruê tlŏ hlăm kđeh II Kôrantô 12:5 truh êlan 10. Ƀiădah hlăm klei ruă anăn, Aê Diê đru ñu thâo klei pap kluôm ênŭm Aê Diê brei kơ ñu. Kyuanăn, ñu mơak leh anăn ktưn hưn kơ klei êdu awăt pô čiăng ƀuh klă klei ktang mơ̆ng Krist hlăm ñu. Kyuanăn ñu lač sĭt ñu êdu awăt jing hlăk ñu ktang. Klei hdĭp drei srăng mâo mmông asei mlei êgah êmăn amâodah klei ruă duam. Brei drei krơ̆ng kjăp ai tiê, đăo kơ klei Aê Diê kiă kriê hlăm klei hdĭp pô leh anăn pioh klei bi mguôp hŏng Ñu. Hŏng klei Aê Diê đru drei dưi bi mlih knuih pô, ai tiê drei srăng ktang sĭt knang kơ klei ktang yuôm bhăn Aê Diê. Ăt kăn huĭ hưn kơ Ñu klei drei êgah êmăn hlăm ai tiê, ruă duam hlăm asei mlei. Kyua hlăk êdu awăt snăn drei srăng thâo klei pap prŏng prĭn Aê Diê brei kơ drei. Akâo kơ Aê Diê brei kơ drei thâo klei êdu awăt pô leh anăn jih ai tiê knang kơ Ñu, msĕ si Khua ƀĭng kna Y-Pôl lač leh: Kâo dưi ngă jih jang klei hlăm Krist, Pô bi ktang kâo. Philip 4:13. Ơ ƀĭng dôk hmư̆ khăp hơiêng, ya klei brei drei ngă čiăng đru kơ ai tiê kjăp nanao leh anăn asei mlei suaih pral? Drei hrăm mbĭt wah lač. Ơ Khua Yang doh jăk, kâo bi mni kơ Ih brei leh kơ kâo ai ktang. Akâo kơ Ih đru kâo thâo kral klei êdu kƀah kâo čiăng knang hlăm klei myang Aê Diê. Akâo Ih đru kâo đăo kơ klei Aê Diê kiă kriê, knang kơ Ih, krơ̆ng kjăp ai tiê hlăm djăp boh klei. Amen. Ai tiê hơĭt ênang knŏng hlăm Khua Yang, jih jang êgah êmăn đuĕ jih hlăm Ih. Đru kâo thâo jih klei awăt êdu pô, ai tiê Pô brei klei ktang grăp hruê. Ơ ƀĭng dôk hmư̆, klei hriăm Klei Aê Diê Blŭ hruê anei truh mông anei mjưh ruê̆ yơh. Hơêč hmưi kơ diih sa hruê bŏ hŏng klei jăk mơak Aê Diê brei. Čiăng kơ grăp čô phung đăo kơ Aê Diê tui hriăm klei Aê Diê čiăng leh anăn hluê ngă hlăm klei hdĭp. Akâo kơ Khua Yang đru drei sĭt suôr hriăm Klei Aê Diê Blŭ grăp hruê hlăm hdră anei, leh anăn hưn mthâo kơ lu phung mkăn hriăm mbĭt. Ƀuăn lŏ bi tuôm hŏng diih hlăm klei hriăm hruê mgi.